beth sy'n yn egluro mae bobl yn dewis ddim magu yn yr adran hyn am nawr a bob adran, ond stori fach diddorol am y gaseg sy'n gyntar hyn o bryd I Gert yn ffrindi. Fe gollodd I ebol cwpl o wythnosau yn ôl yn drenu am ni, a wrth gwrs fel mae'r rheolen yn y diwrnodau ma, wyt ti'n gallu gadael y gaseg yn yr dosbarth y gaseg magu yn blynyddau cynt. Wrth gwrs, oedd e'n wahanol, oedd rhaid ti roi yn y caseg gwag. Wrth gwrs, bobl yn conan bod caseg sydd wedi cael ei bol yn disgwyl ty bach yn fwy dwfwr yn ei bol, yn dyfe. Ac falle disgwyl yn well yn dosbarth y caseg gwag. So fe'n newydodd o, wrth gwrs, os wyt ti'n anffodus a colli ebol, gallu di aros yn fel caseg fagu. Mae Ann, ni'n gweld, wedi dod I diwedd y barni, y dosbarth bach o'n cryf hyn. Ac ar hyn o bryd, Gert Verbas o'r Isildiroedd sy'n ar y brig. Ac Katie Williams o Glebdale yn agos ail. Ydy ni, David, mae'r gaseg sy'n ar y brig yn disgwyl fel bod hi'n glir yn enillydd, ond dyna'n barn ni. Yn fy marn ni, fel rhywbeth fes chi'n disgwyl I len ag anddangos I hunain. Yn gwmwys beth o'n i'n meddwl, ie, dyna fel dyle fe fod. Ie, gallai ti weld hon yn cath, gwrs. Bydden ni'n bles iawn, mae Gert obviously yn bles iawn, mae fe'n gwenu yn hapus iawn. Fe bydd yn parnu'r diod hynno. Da iawn, Gert Verbas a Stwjeshov Enjoy, caseg fach ifanc o'n enillydd yr dosbarth hyn, y cesig magu ifanc. A fel wedon ni, drist iawn wedi colli ei hebol, ond dim trafferth iddi hi ddim mlaen ar trad I hunan, heb dim gwmni I ennill y dosbarth ma. Dyma ni enillydd y dosbarth i'r cesig fagu iau 47 oed gyda'i hebol yn yr adran B. Gert Verbas, yr holl ffordd o'r Isildiroedd gyda Stwjeshov Enjoy. Gert wedi cael tipyn bach o lwyddiant gyda ebol tair blwydd cwpl o flynyddoedd yn ôl pan dath ei aros I fod yn bencampwr yr stoc ifanc. Oedd tipyn o drafod a texto mi mlaen blwyddyn hyn, oedd e'n gofyn a dyle fe ddod a fe to a hyn a hyn, a dyma'r dywisiad ar diwedd dydd a'r dewis iawn. Gert Verbas wedi teithio'r holl ffordd o'r Isildiroedd I gipio wobr gynta yn y sioe hynno. Stwjeshov Enjoy yn ennill y dosbarth i'r cesig fagu iau 47 oed yn yr adran B y Merlod Cymreig.